Selain Calvin Verdonk dan Lille, sekarang ada Como yang bakal jadi jagoan orang Indonesia di UCL musim depan. Yap, Como 1907 resmi lolos Liga Champions untuk pertama kalinya dalam sejarah klub. Hasil ini didapat setelah menghajar Emil Audero dan kolega dengan skor telak 4-1, sekaligus mengirim Cremonese degradasi. Klub milik Jarum itu sukses memanfaatkan kekalahan mengejutkan Milan dari Cagliari untuk mengunci tiket Liga Champions. Bahkan momen para pemain Como yang baru sadar kalau mereka lolos Liga Champions viral banget di media sosial.